Samoa i ona tulaga faalupea, e le aveesea lava mamalu e tumau pea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a matau mai, toeitiiti lava a ou le lauga, ona ou manatu lea ua atoa uma mataupu sa oo i ai fautuaga foi a le Itu Agai pei ona molimoli atu e le Sui Taitai faapea foi sui usufono o lenei Vaega Faaupufai o lo o Agaia le tatou Malo. O manatu e faufau ai lo tatou sa, ae le mafai lava ona aveesea le mea lenei lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le Malo lava e tulai mai, ia o latou lava lena o lo o i ai le pule latou te faatino ai ni Tulafono, teuteuga foi o ni Tulafono ua latou silafia e tatau ai e tusa foi o le latou faamasinoga. Ae le mafai foi ona tuua le matou pitolaau. O lea foi ou te faafetaia le Palemia ma lau Afioga o lea lava e mulimulitai i tatou faiga faavae o le maea ai o talanoaga o nei mataupu e toe tuuina atu ai i le atunuu le ata o Teuteuga o le Faavae. Afai lava ua sui foi le latou finagalo mai le taimi na molimoli mai ai lo latou finagalo e teuteu le Faavae, ia o le aiatatau lena o tatou tagata uma. Pau lava le mea ia tatou manatua pea, o tatou o lupe na faia mai le fuifui e tatou te omai i totonu o le Maota lenei e faaali finagalo i mea e silisili mo le tatou atunuu. E le toe agai tele i tua lau tautalaga, ae ua ou manatu o le a ou agai sao i le faapogai o Teuteuga o le Faavae e faapei ona aumaia i le Maota ma talia, talia foi e le atunuu, silia i le 80%. E aumai ai lo latou finagalo e tatau loa ona faagasolo, o lea sa faagasolo, pasia i le aso ia Tesema o le 2020. Ae faapena lava le soifua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai lava le faitau eseese. Ae ua ou manatu la i le taeao nei, se i fai sau upu i le faapogai, teuteuga ia na tatou faia i le Maota lenei. O teuteuga uma lava o le Faavae, e afua atu lava i Taitai o le atunuu i totonu o le Maota lenei, e faatupu manatu ona soalaupule lea ma ave foi i le atunuu ma pasia ai. E le o ni mea foi e faanatinati. O le ala lea e taua ai tele le tatou fonotaga lea sa fai i le amataga o le Nofoaiga lenei, sa e valaauina. Ia, e pei lava ona masani ai, e toatele foi e le i auai, e le gata i le Vaega lenei, ae faapena foi i le vaega toatele e le i auai. O lona uiga, o felafolafoaiga sa tatou faia, e le o iloa e le toatele. E faapena foi la i le fonotaga ina ua uma le faiga palota i le 2016. Na valaau ai foi le fonotaga faapea i le masina o Mati, e toatele foi e le i auai, e le i auai Fiame. Ou te manatua e le i auai foi le Afioga i le Minisita o Faatoaga. E toatele foi itu o sui usufono o lenei Vaega e le i auai. E manatua o le taimi lena o lea e saofai i i le itu lea Fiame ma le Minisita o Faatoaga. Afai foi la la te le i maua manatu sa faaalia, ou te le faitio, o mea lava ia e tutupu i le tatou olaga. Ae o le matou feiloaiga lena, lea ou te manatua le Afioga ia Peseta na fesili, ua uma le saunoaga a le Faamasino Sili ia Patu ae fai loa le fesili. O le fesili e faapea; o lea i le tatou Faavae, e faavae Samoa i le Atua ma talitonuga faakerisiano. E faapea foi ma tatou tu ma tatou agaifanua. Afai la o lea, aisea ea a tulai mai faamasinoga aemaise le faamasinoga lea na tupu i le mea na tupu i Falelatai, e uma ane ua faiaina alii ma faipule ae malo le tagata na faatuala e le pulega mamalu a alii ma faipule. A o le pulega mamalu lea mo le 3,000 po o le 5,000 tausaga na pulea o tatou tagata i nei tausaga e tele ma faatumau ai le filemu i totonu o afioaga. E mulimuli mai le talalelei faatoa silia laitiiti i le 2,000 tausaga na taunuu mai ai le talalelei i Samoa. Ae sa faafoefoe e le pulega mamalu a alii ma faipule le filemu o Samoa na i ai. Aisea la ua tulai mai ai nei mea faapenei? O le tali a le Faamasino Sili, e le o i totonu o le Faavae, o le tino o le Faavae upu na, Faavae i le Atua Samoa. O la e i le upu tomua po o le Pre-amble, e le o se vaega o le Faavae. E faapena foi ma tatou tu ma tatou agaifanua, e le o i totonu foi o le Faavae, o la e i tua o le Pre-amble o le faavaa. Ae i ai le mafuaaga. Lau Afioga o le taua ia o le mea lea na aveese ai. O lo o maua i faamaumauga o faatalanoaga i totonu o le Fono Faavae le agaga o tamā o le Faavae, lea na taua e se tasi sui e 174 le aofai o sui, sa taitoalua mai itumalo. Mulimuli ane na toe faatu e le Minisita o Tupe i lena taimi, o lo o maua uma lava mea ia i faamaumauga, o Paul, Eugene Paul, e toe faaopoopo se seleni ona o le mea lea ua tupu, ua toafa sui mai itumalo. Lau Afioga, i le naunau i le tulaga lea o le faataoto o le faavae mautu. O lea la na faaalia ai lo latou finagalo i mea ia e lua, o le tuu i totonu o le tino o le Faavae upu ia, e faavae i le Atua Samoa, talitonuga faakerisiano aemaise a tatou tu ma tatou agaifanua. Ina ua fesiligia pe mafua i se a, o le latou tali, e uma le pasi le Faavae ona ave loa lea i le Malo Aufaatasi pe talia le Faavae ma talia ai ma le tatou Tutoatasi. E le mafai ona talia pe a i ai mea ia e lua. Aisea? E leaga o le a atagia atu ai lo tatou faimea faapito e na o le Ekalesia Kerisiano. E le talia e le Malo Aufaatasi se Malo fou e tulai mai e taua o Malo vaavaaia po o territory a le Malo Aufaatasi ae ofi le latou faavae i ni faiga e faimea faapito. Ma o totonu o le Malo Aufaatasi lale e i ai uma lava tagata o Ekalesia tetele o le lalolagi e sili atu ona matua, tai pei o le lotu Buddha, tai pei o le lotu Hindu, e tai pei o le lotu Iutaia. E sili atu le matua nai lo le Ekalesia Kerisiano. Lona lua, e fautuaina aua ne i tuua i ai i totonu upu ia o pulega mamalu a alii ma faipule, aua. Leaga e i ai mea le lelei e dangerous aemaise mo faaiuga e mu ai le foaga, e oti ai tagata, e teena ai i ina e le Malo Aufaatasi le tatou Tutoatasi, teena ma le Faavae. O le ala lena o lea na tuu ai i luma o upu tomua, peitai ua fautuaina e latou, e i ai se taimi o i luma a tulai mai ai lava le Palemene o Samoa ua pule ai lava ia, faatino loa i ina. O le mea la lea, o le saunoaga ia a Tiavaasue, lafo atu ia outou. Tele taimi ou te saofai ai e fai faamasinoga, e tai pei o le mea lea, le mataupu lea na aumai, momoli mai Falelatai. Ae Toe 2 minute o le sui usufono. Ou te le faia se iuga e aafia ai Malie e lau Afioga puipui ai. Malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai se i avatu pea se fautuaga a le Nofoa e faaauau ai lau saunoaga. E i ai le popolega o le Nofoa i le taua o afioaga. E talitonu foi tatou te liolio foi ma puipui afioaga ma tatou nuu. E i ai le agaga o le Nofoa lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Toe 2 minute. Ia, o le tulaga lena. Ona fai mai ai loa lea o le lafo atu ia te outou, ia outou faia le mea lea, ona na o le aiatatau a papalagi, le aiatatau taitoatasi o lea e i totonu o le Faavae, ae le o i ai aiatatau a alii ma faipule faapea foi ma Faalapotopotoga o Ekalesia. O le ala lena na masoe ai foi le isi Ekalesia ina ua molia e se faifeau le Fonotele ia toeaiina, o i lava i le mea lea. Lea la na mafua ai mea ia, uma ona aumai i totonu i le 2016 e tau i le 2020 na ou avea i le matou Vaega, talia, aumai i totonu o le Maota. Muamua mai le tuuina i totonu o le Faavae, e faavae i le Atua Samoa. Lea la ua i totonu ua puipuia malu i totonu o le Faavae, ae mulimuli ai loa le tulaga o le aiatatau toatele a alii ma faipule. Lea la e puipuia uma lava aiatatau ia e lua, aiatatau a tagata taitoatasi ma aiatatau toatele a alii ma faipule. Ae tatau la ona tuu i totonu o le Faavae ma le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, o i e laufali i feeseeseaiga e tulai mai i le faaaogaina o aiatatau toatele. Aua e oo foi i pulega mamalu a alii ma faipule, e ono faaaogasese ai foi le pule. A o lea la ua tuu ai i totonu i le Faavae le Tulafono o Fanua ma Suafa aua o mea lava ia e preside, aiatatau a alii ma faipule, ia ona laufali ai lea o le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O taimi a o le i suia le Faavae, e na o le Faamasinoga o Soligatulafono lea e i ai, ae le o i ai, e le i i ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O lea la ua tuu i ai i totonu. O lea foi la e faamaonia upu na, aua e le i umi le mea lea, le tatou talanoaga lea sa fai na faapogai ai i suiga ia o le Faavae, ae uma loa ma le taimi ua uma loa ma tausaga galue ma faamavae mai ai loa le Faamasino Sili, ae vaaia loa e se tasi o Faamasino Sinia le Faamasinoga e le i malamalama. O suiga uma nei e afua mai i le feiloaiga lea sa fai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, a toe foi nei i tua le tatou Maota, o lona uiga ua soloia ese uma ai lava ma mea lelei ia sa fai. E le i faia le teuteuga lenei ona o se tulaga e manuia ai se Vaega Faaupufai, e leai. Na fai mo le atunuu atoa. Ma o le manino lena o le faamalamalamaga na afua ai ona lilifa le lagolago a le atunuu i le tulaga lea. A tatou toe foi nei la i le mea tuai, lea ua tatou iloa pe a faitoatasi toe foi i le mea tuai, i le 30 tausaga ia ua tuanai, e na o le 7 lava Faamasinoga na mafai ona fai e le Faamasino Sili. O le 6 Faamasinoga na na teena ae tasi na talia. Afai la e tuu i ai se 60 e toe foi i tua i le mea na i ai, o lea ua tatou talanoa e oo i le sili atu mai le 200 tausaga e le i tagofia lava. O le fili ogaoga lena o lea e faafeagai ma o tatou aiga ma o tatou nuu na omai ai, e omai ia te au. Ma ou fautuaina le saunoaga a lau Afioga. Faamasino Sili, Maea lou taimi. Se i tilotilo, faafetai lava, toe pau lava lea o le mea lea ou te talanoa atu ai. Faafofoga uma le atunuu, faamavae le Faamasino Sili i lena taimi, sa sau i luga o ana faasalalauga i le TV, taimi uma ou te faafeagai ai ae le i teuteua le Faavae pei o le mea na i ai nei, e TKO lava upu na na faaaogaina. E TKO lava pulega mamalu a alii ma faipule i luga o le tulaga e na o aiatatau tagata taitoatasi na talia i lena taimi, a o lea ua fai tonu lava le mea e amanaia ai aiatatau a alii ma faipule e toatele. Ma e na o Samoa le atunuu ua faia le mea lea. Ua fesoasoani atu i le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Lea la o le a faauma. Lea ua maea lou taimi. Ae o le a faauma. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le a la le mea lea ua tupu? lea ua o tatou, ua apaapa mai isi atunuu o le Pasefika. Ia malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai se i tuu atu le avanoa i le sui usufono mo Lefaga ma Faleaseela. E faapea lava tatou felafolafoaiga, e i ai foi e… Ia se i tuu atu le avanoa i lau. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia e le faalavelave i le lauga matagofie a le Taitai o le Itu Agai. Pau lava o lea lau Afioga i le tulaga o le eseese o fuainumera o tusi, leaga o lea sa taua i lau lauga o le tusi foi lea o lea e i ai le Faavae o Samoa, e 169 sui ia e i ai i i, a o la e aumai i le tusi le la i o e 174. Ia mo le faamalamalamaina o lea vaega, ne i te i ua faapea ai ou te olegia le Maota lenei, a o lea lava sa faitau i le tusi lea. Po o le a le eseesega ma le faaaloalo lava. Ia ai o le lauga faalauaitele a si toeaina le Sui Taitai o le Itu Agai lena ua faapena atu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa ou taua i le sui le la e 169, a o le saunoaga a se tasi o sui usufono e 174. Ia lea ua ou faapea atu, taatia ai pea faapea ae sao e 169. Malie mai lau Afioga i le Taitai, toe tasi lava le fesili la e fesili mai ai Tuuu. Ia tulai mai le sui usufono mo Siumu. Faafetai i le avanoa lau Afioga. E le fia faalavelave foi i le saunoaga a le Afioga i le Taitai e Agai le Malo. Ou te fia faafesili atu lava, ou te fia malamalama foi lau Afioga, po o le a la le uiga o le… ona o lea lava e finau mai le Afioga i mea o le aia toatele, ae pei e le taua le aia a le tagata e toatasi. Aua o le mau lea po o le a lava le uiga o le mau lea, e malosi le mea moni. Pe toatasi lava le tagata ae a moni, ou te iloa e taua lea. Ae le moni se mea malosi. O le auau toatele o ni tagata ua auau faatasi i se mea sese, atonu e le moni lea. Se faamolemole lava lau Afioga ou te fia malamalama. Ma lou faaaloalo. Ia o le a toe umi ai le taimi o le Taitai o le Itu Agai talu lau fesili Tuuu. Ia. Lau Afioga ou te le fia talia. Ae o le afuaga ou te le fia talia ai, ona sa i i. O le mea e pito sili ona tatau ona ma ai le tagata, Lau Afioga i le o le Fofoga Fetalai. i i ma i o i mea ia, Faamolemole. Ae sui le itu alu atu ese le mea e tu ai. Ia malie ia lau O Afioga i le le mea Taitai pito sili, o le mea lena ou te le talia le fesili lea e aumai. Malie lau Afioga i le sui usufono, e le talia e le Taitai o le Itu Agai. Faafetai. Ua malie foi i ai. Ia faafetai. Ae ou te faamanino, ou te le i i ai i le taimi lea na i ai le 2020. Ma lou faaaloalo. Ia, faamaea maia saunoaga a lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai ua E le faagasolo le tatou afaina, galuega. e tatau lava ona tatou mulimulitai. A o le mea lea ou te fiafia ai, o le a ou faamalamalama atili taeao ma talaatu taeao ma lea vaiaso e auala atu foi i le social media i tagata o lo o fia malamalama atili. Ae o lea o le a ou toe fai atu le mea lenei, e pule lava le sui usufono ia ma lona itumalo. Afai lava o le finagalo lea, ia aua ne i aloaia le aia toatele a alii ma faipule faapea ma taitai o Ekalesia, o lana aiatatau lena. A o le Vaega lenei, e leai se isi e se'e ese ma Teuteuga o le Faavae 2020, ona o le matou talitonuga lena ua uma ona aumai i ai finagalo o le tatou atunuu. O le ala lena e faigata tele ai lau Afioga ona matou talia mea ia e aumai. Ia faafetai. Ia, o le matou tala lena, ae ou te le faitio lava i mea ia ua fai. E ala ona ou le faitio, leaga o le toatele o outou e le i malamalama i le faapogai o mea ia. O lea la ua ou faamalamalama atua, a o lea e faafogafoga mai le atunuu, ia o le mea lava lena a le sui usufono ia ma lona itumalo. A o le Vaega lenei, e le mafai ona see ese i mataupu na pasia. Ae ia manuia tele lau faatautaiga o le tatou Fono. Ia, malo faafetai. Ia o lea ua saunoa le Taitai o le Itu Agai ia i ona lagona. E faapena lava, e le o tuu, o lea lava e tuusaoloto lo outou paia ma lo outou mamalu i lagona faaali, ia e faapena foi le lagona o le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. O le mea lea, ia o foliga lava o le Maota, ae o lo o i ai lava le tofa molimoli o le sui usufono ia i ona lagona ma lona itumalo. Lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai, pe o lea ua faamalieina lou finagalo leaga o lea ua faamaea mai le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai. Ioe, e sa le faalavelave lava i le saunoaga a le Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Pau lava lea ona o faamaumauga a le Maota ma le manumanu i le maualuga o le Ofisa o Faamasinoga, ona o lea sa i ai le saunoaga ina ua faamavae le Faamasino Sili ae tuu atu i se tagata e le malamalama. E foliga o le galuega e tuulima i se e le malamalama. O le manumanuga lea ona o tumuai tutusa o pillars o le tatou Malo. Manaia foi le fautuaga a le Sui Fofoga Fetalai. Ia e sao leaga o lea e i ai le saunoaga faapea e le malamalama, ia ua tuumaualalo. Ia se i tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. O le uiga e faigofie lava, aua foi e le i saofai ai i i le Faamasino lea, e le i malamalama la ia i talanoaga ia sa fai. Sa faatupu manatu mai le Faamasinoga e le Afioga ia Patu ma e le mafai ona… O le ala lena na ou tapa ai le tusi lea, po o ai na tusi mai ai pe na tusi mai ia Tiavaasue po o le e le i auai i totonu o le fono lea na fai ai mea ia. O lea ua maua lou finagalo. E ia te au foi le popo'e i tulaga ia leaga o lea o le a tatou felafolafoai ma taua ai se tasi o le Faamasinoga. Ia e i ai lava le popolega o le Nofoa leaga e le o… O lea foi e faafogafoga mai o lo o faatino foi o latou tiute e le taugofie foi ae faafogafoga mai ua tatou fetauai. Ua i ai le manatu o le Nofoa, tuu pea i totonu o faamaumauga le saunoaga lea ua i ai leaga o la e lava e aumai le talitonuga o le Taitai o le Itu Agai. Ia e leai e le faapea o le a saunoa le Taitai o le Itu Agai ae afaina ai fua isi tagata. O le saunoaga lava ia a le Taitai o le Itu Agai i ona lagona o le a faamau pea i tatou faamaumauga mo le agai i le lumanai. Ae i ai le manatu o le a faagata ai i i lea tulaga, ou te musu foi e tatou te talanoaina ma tuuaia alii o le Faamasinoga o lo o feagai ma o latou tiute. O le mea lea faafetai i lau Afioga i le… Malie lau Afioga i le Minisita pe o lea ua fai atu se… Ioe, pei e taua le mea lea leaga o le tuuaiga lea ua aumai, o le afioga sa Faamasino Sili ia Patu o ia e ana fautuaga. Ae a silasila i ai i le Lipoti lea a le Komisi Suesue, o lo o tamau ai i i le tusi a Patu na aumai e solitu, e na te teena le auai o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma e sa sa ne i aumaia ni faamaumauga i le Komiti. O le ala lea o lou tulai atu e faamama, o Patu Tiavaasue na teena le mea lea e saunoa mai ai Lau le Taitai Afioga o i le le Itu Fofoga Fetalai Agai. o se mea e fia faasao. Ou te iloa e matua le malamalama le sui usufono o lo o tulai nei i le mea e igoa o le Tutoatasi o le Faamasinoga. O le Faamasinoga o le latou tiute o le faauigaina o Tulafono. O le fausia o Tulafono o le mea lena a le Palemene ma le Malo. Afai la e sau i o sau i i, o fea la o i ai le tutoatasi? O le principle of law. O le ala lena e tolu ai lala. Afai e le o malamalama i ai le sui usufono, o lea ua ou faamalamalamaina atu. Ia malie. Afai la o lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a le mea na ala ai ona ave le tusi a le Komiti i o i le Faamasinoga e aumai se finagalo? O le principle lena lea na fai. Afai la e tutoatasi tatou tutoatasi o, na tatou talosaga ia Patu Tiavaasue e aumai lona finagalo. Pau lava lea o le tulaga lea sa ou tulai atu ai, o le tuuaiga, o le Lau tuuaiga i le Afioga i le Afioga ia Fofoga Fetalai, Patu. Ia malo. E faigofie lava. Ia lea foi ua manino lea vaega. Ioe, e faigofie lava. Afai foi ua sasi le Komiti i lau faasao mai o, Ia faafetai. E faigofie. O le tagata e i ai le tofamamao e le toe tu soo mai, aemaise saei i lalo o lau faatonuga. Ia, malo lava le sausaunoa. Ia, o foliga lava o taitai o le atunuu e faapena e felafolafoai, ae taunuu lava i le taunuuga i le filemu. O le mea lea malo faafetai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faamolemole pe maua se avanoa lau Afioga. Maua muamua se i tulai mai o la e i ai se isi mea lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Leai e leai se isi mea, pau lava lea ona o le uiga o le saunoaga. Saunoa ai faapea leaga e le i i Faamasino. Leai o le faauigaina o le Faamasinoga o Tulafono e faauiga mai lava i o. O le uiga lea o lau tulai atu, ae malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, se soia e te tapuni Olo. Ia malie ia, se malilie ia le tatou Maota. Ia, ia. Se i fai atu lava i le sui usufono lea e le i mago le ie. Ia, se malie Se sili ona tupaga. Malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, se o lea ou te fesoasoani atu, ou te fesoasoani atu i le mataupu lea. O lea e i ai isi mea ia e i i o lea ou te sauni atu ai ia te oe, o lena e te le silafia. Ia malie ia. Ua ou alo atu ua ou ava atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai. Ia malie ia, se o mea nei faapenei tatou te vaavaai solo lava ma silasila mamao pe a vaai i le toamalie o le Maota o lea e faafogafoga le atunuu. E i ai lava le manumanuga o le Nofoa e faapena. So o se taaloga lava e i ai lava le laufali, e le faigofie foi le galuega a le laufali. O lea lava ou te laufali atu ia maua le toamalie ma le toafilemu o le Maota. Ioe. E le o faaalia lava ni foliga ita o le laufali, o lea lava e filemu lava le laufali. O le mea lea, ia outou alolofa mai i le laufali, o lenei lava e fesoasoani atu. E le… o la e maimoa mai le atunuu faamolemole. E silasila mai foi le atunuu. Faamagalo i le Sui Fofoga Fetalai. Ia, toe faafoi upu a le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai lea na momoli i le Sui Fofoga Fetalai, faafetai. Toe aveese faamaumauga ia faamolemole. Ia, Lau Afioga leai e saolele lava lau saunoaga. O le laufali foi e i ai lana yellow card ma lana red card. Ae ou te iloa lava ua lata ona e toe tulai i luga i i mea ia. Ia, faafetai. Ia, e faapea lava tatou felafolafoaiga, ae manatu lava, leai o tatou o taitai o le atunuu. Ia e silasila mai foi le atunuu i lo outou mamalu ma lo outou paia, o lo o maua pea le toamalie ma le toafilemu, aemaise o le faagasologa. Aua e silasila mai le atunuu o lea tatou te vevesi, a o lea lava e faagasolo lava le tatou galuega, e le o tutaia le galuega. Mo le silafia e le atunuu ma le faafogafoga mai, ia o lea lava e faagasolo galuega a le Palemene. O le mea lea, ia o lea ua tatou taunuu mai… Oi, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o Fesootaiga pe i ai se mea o totoe i le tala a le Nofoa. Ia, e faatalofa i lau Afioga. Pau lava lea, e leai se agaga e… na o le fia fesili leaga sa ou taua foi i le fonotaga talu ai i nisi o fono le tulaga lea e saunoa i ai le Afioga i le lagolago, aia toatasi ma le aia a le toatele. Leaga sa taua lelei lava e le Afioga i le Taitai o le Itu Agai aemaise foi le tulaga lea ua faaalia e lagolago i le Vaega Faaupufai i le tulaga o i ai. Ae sa ou faalogologo lelei i lauga, ia e le o manino lelei le tulaga o finagalo o sui usufono, o lo o i ai isi e lagolago isi vaega. Aua o le tele lava o suiga lea na i ai nei, ia o suiga o tofiga o le Faamasinoga ma le tulaga lea. Aemaise lava le vaega lea lau Afioga, se i manino lava i totonu o le Maota lenei, e i ai le tagata e le usitai, ia ona… E pei o le uiga lea o lea e tau puipui ai le aia toatasi. O le mea la lea o lea e tau fesili atu ai, Malie lau po o le a le saoga o lea vaega. Lea ua maua. Ia manatua foi o le agaga lena o le tatou Tulafono Tau Faaofi lea e taumafai nei, ia o le ala lena. O le lagona foi ia o le Taitai o le Itu Agai, ia o lagona na o lea sa faavae ai le tatou Tulafono Faavae o lo o i ai i le taimi nei. A o lea ua tapena e lena itu o le Maota le suiga. Ia o le ala lena o le mafuaaga lea o le tatou talanoaina. Aua o le lagona lava ia o le Nofoa, e le o mafai ona vaoia lagona tuuina mai ma faailoa mai o sui usufono mamalu uma o le Palemene, aua lava le tapenaga o lenei Tulafono Tau Faaofi. E i ai le agaga faapena, o le faitauga faalua foi o tatou Tulafono Tumau, faitauga faalua, ia o saunoaga faalauaitele i lagona. A o le taunuuga ia, o lea ua amata ona tatou savalivali atu i ai. Ma le agaga faaaloalo. Ia a o le avanoa lenei i lau Afioga i le Minisita po ua e sauni mai mo lau saunoaga e faamalamalama ai foi nisi o itu na oo i ai saunoaga a le paia o le Maota. Tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e momoli atu le agaga faafetai mo finagalo faaalia o sui usufono o le Maota e tusa ai ma le Tulafono Tau Faaofi o le Teuteuga o le Faavae 2024. Ua maea ona saunoa faamalamalama le Afioga i le Tamaitai Palemia i le taimi ua sola i le faapupulaina o le autu ma mafuaaga aemaise o le anoliu o lenei Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Faavae 2024. O le a le toe agai la i ai se faamatalaga, ae o le a agai tonu i saunoaga a sui usufono mamalu ma nisi o fesili sa faatulai mai i lenei Tulafono Tau Faaofi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le amataina mai o lenei galuega, sa silasila le Matagaluega i finagalo faaalia o le Faamasinoga, le atunuu, le Sosaiete a Loia, ia ma nisi o paaga, sa tuuina mai i le taimi na faasavalia ai Teuteuga o le Faavae 2020. O lo o atagia ai le finagalo tetee o alii ma tamaitai o le Faamasinoga Maualuga ma Faamasinoga Faaitumalo i teuteuga sa faia i le Tulafono Faavae. E le gata i lea, o le finagalo o le Sosaiete a Loia ma le finagalo o nisi o le atunuu lautele, sa faailoa mai i le taimi na faatalanoaina ai Teuteuga o le Faavae i le 2020. Sa toe fesiligia e le Matagaluega le finagalo o le Faamasinoga ma le Sosaiete a Loia ina ua amata ona iloiloina ma faatalanoaina Teuteuga o le Faavae 2020 e pei ona i ai nei, ma faailoa mai e tumau pea lo latou teteeina o Teuteuga sa fai i le Faavae 2020 e pei ona faailoa muamua mai. E le gata i lea, o finagalo o le atunuu ina ua amata ona toe faatalanoa nei Tulafono o lo o aafia ai le Faamasinoga a Samoa. Sa faatinoina e le Matagaluega faatalanoaga i Upolu ma Savaii i le 2020 ina ua faatalanoa le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2022. Ma o nei faatalanoaga na tuuina mai Lau Afioga i ai le Fofoga Fetalai, pei o lea e talanoa mai le Minisita i Tulafono lea tatou te le i oo i ai. O lea foi sa e saunoa mai ai i sui usufono o lenei Vaega e aua ne i oo se leo i le Teuteuga o Fanua ma Suafa o lea e i ai le taimi, lea la tatou agai i ai. Aua e tele lava mea ma te fia tulai atu ai e faasao le… e i ai mea sese ia e tau mai e le Tamaitai Minisita. Malie lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, e i ai le manatu o le Nofoa, o lea ua oo i le taimi o le Minisita e sausaunoa ai ma faamalamalama mafuaaga ma le faavae na ala ai ona fuafua le toe teuteuga lenei. E le o se isi tulaga a o le agaga ina ia malamalama. O le ala lea o lea lava e pue atu e le Nofoa le tulaga lea lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, o lea foi sa tuu atu lava le avanoa i lau Afioga ma lena itu, o lea lava sa tuu atu le avanoa, a o le taimi lenei, o le taimi o le Afioga i le Minisita ina ia saunoa manino ma aumai faavae ma mafuaaga na mafua ai ona toe iloilo le Tulafono. O le ala lea lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, ia ou te fesoasoani atu ina ia tuu pea le avanoa. E pei lava ona outou saunoa, e le o le gataaga lea o le Tulafono e faagasolo pea. A ua i ai le manatu, ia o le avanoa o le Minisita ma le Malo ina ia faamalamalama pea le mafuaaga o le toe teuteuga lea tatou te talanoa ai nei. Faafetai. E pei o le mea lena lea sa ou tulai atu ai ona o lea foi sa ou matau na e taofia matou i le tulaga lea ona e piilua Tulafono nei, ona o le auala o lo o faatino ai le tatou galuega. Afai o lea, ia o le a taatia ai faapea. Faafetai. Ia e fautua atu foi i lau Afioga i le Tamaitai Minisita, ua e silafia ma e maua mai le agaga o le Nofoa, aua o ia mea uma e uma tuuina atu i le tatou Komiti, ae na o nai mea foi sa taua e sui usufono mamalu, a o le faavae ma le mafuaaga, ia o lea ua malamalama le Maota. Ua uma foi ona saunoa manino le Palemia i luma o le Maota i le tulaga lea, aemaise foi o le toe taua o nisi mea ua tuanai. Ia o le agaga lena o le Nofoa e pei ona fesoasoani atu ai. Ia pei o le tulaga lena, a o lea ua manino le faavae ma le mafuaaga. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le agaga moni o lenei itu po o lenei Matagaluega o le fia faamanino mai le amataga e tau mai sootaga ona o lea sa i ai sui usufono mamalu sa fesiligia. O lea la e taumafai e tali atu i manatu ma fesili sa tuuina mai. Ae o le faamaninoga, e i ai le talitonuga a le lelei le amataga mai tua, faasolo mai lea ia link faatasi, ona atonu e tau faafaigofie ai, ae ua lelei lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Sa toe savalia e le Matagaluega le atunuu i le 2023, o lea lava e sologa mai lava agai i le Faavae i mafuaaga na ala ai ona toe… Sa toe savalia e le Matagaluega le atunuu i le 2023 ma sailia foi finagalo o le Faamasinoga, Sosaiete a Loia ma paaga masani a le Matagaluega i le amataga o le 2024. Ma o lea sa tuuina mai ai so latou finagalo i le Tulafono Faavae ma le Tulafono o Fanua ma Suafa o lo o i ai nei. aemaise o se tuualalo a le atunuu i tulaga e tatau ona i ai le Faamasinoga a Samoa ina ia toe faafoi i le mea sa sau ai si o tatou atunuu. I le maea ai o le faataoto mai o lenei Tulafono Tau Faaofi ma ua pasia foi e le Kapeneta le faiga faavae sa faavae ai nei suiga, sa toe savalia foi e le Matagaluega le atunuu atoa, e aofia ai foi ma le Faamasinoga, Sosaiete a Loia ma paaga masani a le Matagaluega e toe tapa so latou finagalo ma tuuina mai ai le latou lagolago e tusa ai ma lenei Tulafono Tau Faaofi e pei ona talanoaina. Sa saunoa foi nisi, na o e sa valaaulia sa auai i nei faatalatalanoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, sa faasalalau faalauaitele nei faatalanoaga ma le atunuu i luga o le televise, o upega tafailagi, ma sa tatala le avanoa i so o se tasi e fia auai, e aofia ai ma latou sa valaaulia, e aofia ai foi alii ma faipule o afioaga, le aufaigaluega totofi a le Atua, o sui o tamaitai, faletua ma tausi, faatasi ai ma tupulaga talavou. Mo le silafia foi e lenei Maota, na faasalalau tuusao foi nei faatalanoaga uma, live i luga o upega tafailagi ma maua ai le avanoa i nisi o le atunuu lautele faapea ma le paia o Samoa o lo o alaala i atunuu mamao, tuuina mai ai o latou finagalo i le taimi na faasalalau tuusao ai nei faatalanoaga uma sa faia i le 2023 ma le 2024. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o finagalo uma nei o le atunuu, Faamasinoga, Sosaiete a Loia ma paaga masani, lea e faavae mai ai Teuteuga nei i le Tulafono Faavae. E eseese fuainumera ma le faatinoina o faatalanoaga. Ma o le a nafa ae tumau lava le agaga ina ia faaali manino finagalo o le atunuu ma e o le a nafa ma le faatautaia o lenei Tulafono aemaise e o le a aafia. E ao foi ona faamanino o faatalanoaga ma faatinoina mo lenei Tulafono Tau Faaofi, o lo o mulimuli lava i taiala o le tusiina o Tulafono ina ia faatautaia muamua faatalanoaga a o le i tuuina mai le Tulafono Tau Faaofi i le Maota Fono lenei. O le tali a le atunuu mai nei faatalanoaga, o lenei ua taumafai le Matagaluega ina ia atagia i totonu o lenei Tulafono Tau Faaofi. A oo foi i le taimi e faasee atu ai lenei Tulafono Tau Faaofi mo le iloiloga a le Komiti Faa-Palemene, e mafai foi ona toe maua ai avanoa e tuuina mai ai nisi manatu faaalia i luga o le Tulafono Tau Faaofi lava lenei. Sa saunoa nisi o sui usufono e le i umi se taimi na faaaogaina ai le Teuteuga o le Tulafono Faavae 2020, ae o lenei foi ua suia. O le upu moni lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o i ai se agaga i lenei Teuteuga e faatauagavale i suiga o lenei Tulafono sa faatino e le Faigamalo talu ai. Ma o le tele o suiga sa fai e le Faigamalo talu ai, o lea lava e faatumauina. Ae pau lava suiga ia e agai i ai le teuteuga, ia o suiga ia o lea ua taoto i ai le finagalo o le atunuu faapea le Faamasinoga, Sosaiete a Loia ma isi paaga. E pei foi ona silafia ua i ai faaiuga a le Faamasinoga ua tuuina mai ua atagia ai nisi o vaega ua faailoa mai i nei faaiuga le tulaga faaletonu o nisi o vaega o le Tulafono Faavae o lo o i ai nei, e tatau ona agai i ai teuteuga. O le silasila la a le Malo, e le mafai ona tanu i lalo finagalo faaalia e pei ona folasia, ma e tatau ona agai le Malo e fai ni teuteuga e talafeagai ina ia atagia ai finagalo ua tuuina mai, aemaise ina ia foia ai le tele o vala ma lape faaletulafono ua aliae mai i le Tulafono o lo o i ai nei. Na afea nisi o finagalo faaalia le tulaga o le lua o ulu o le Faamasinoga, aofia ai ma nisi o finagalo e faapea o lo o tumau pea le tasi o le ulu o le Faamasinoga a Samoa, o le Faamasino Sili. O lo o manino teuteuga o le Faavae e pei ona pasia i le 2020 le avea o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa o se Faamasinoga e i ai le puleaga faapitoa na te puleaina ai se faiga faaletulafono e ese ma e tuuese mai Faamasinoga o lo o i ai i lalo o le Vaega 6 o le Tulafono, lea e i ai le Supreme Court ma le Court of Appeal. O nei teuteuga ua aveesea ai le puleaga faamalumalu a le Faamasinoga Sili ma le Faamasinoga o Talosaga i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e pei ona sa sau ai. Lea la sa mafai ai e le Faamasinoga Sili ona tagofia mataupu tau Judicial Review pe a aafia aiatatau ma aiaiga o le Faavae, ona o se faaiuga o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ua aveesea foi le puleaga faale-Faamasinoga a le Faamasinoga Sili ma le Faamasinoga o Talosaga e tagofia ai mataupu i le faauigaina o aiaiga o le Faavae lea e aiaia ma faavaeina ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ua le toe noatia foi le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e mulimulitai i faaiuga a le Faamasinoga Sili ma le Faamasinoga o Talosaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le a le taunuuga o nei teuteuga sa fai? O lea ua vaeluaina le Faamasinoga a Samoa i se parallel court system. Ua le toe faiaai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma le Faamasinoga Sili. Ua le toe i ai foi se puleaga faamalumalu a le Faamasinoga Sili i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e pei ona sa sau ai. Ua leai foi se matafaioi faatino po o ni malosiaga o le Faamasinoga Sili i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma lona faafoeina. Ua le toe feaiaai tiute ma matafaioi a le Faamasino Sili ma le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le faatinoga tonu lena o lo o taoto ai nei le tatou Faamasinoga ma faatino ai matafaioi a le Faamasinoga i le taimi nei. O i tonu lea ua tulai mai ai le lua ulu o le Faamasinoga. O le Faamasino Sili e faauluulu i ai le Faamasinoga Sili ma le Faamasinoga o Talosaga, ae o le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e faauluulu i ai le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ma o le agaga tonu lava lena o nei Teuteuga o le Faavae, ina ia toe faafoi le Faamasinoga o Samoa i le tasi le ulu, faaulu lea i le Faamasino Sili, ma ia toe i ai se faamalumaluga a le Faamasinoga Sili ma le Faamasinoga o Talosaga e aofia ai ma le toe foi uma o aiatatau ma aiaiga faale-Faavae e tagofia e le Faamasinoga Sili ma le Faamasinoga o Talosaga e pei ona sa sau ai. Na afea... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E le mafai ona tuu atua se avanoa o la e fai le faamalamalamaga a le Minisita e ala i le Tulafono Tau Faaofi. E le iloa la po o le a le uiga o lau... O le a se mea o e finagalo i ai? Lau Afioga o lea na saunoa le Afioga i le Minisita o lea ua tali mai i matou mataupu na laga. Ona la o lea ua oo tonu i le mea lea o le lua o le ulu ma le tasi o le ulu lau Afioga. Ia, i le silasila lava lena a le Faamasinoga ma le Minisita i le taimi lenei. Ma e le sili atu foi so tatou fesili i le mea la ua saunoa mai ai le Minisita ma le Matagaluega i le latou faauigaina o le faatinoina o le galuega. O le ala lena o lea ou te fesoasoani atu ai i le sui usufono mamalu. O lea ua maua le avanoa o le Minisita ma le Matagaluega, se i aumai pea le mea o nonofo ma latou, a o lea e lava taimi, lava taimi tatou te agai ai pea i le Komiti. Ae malilie se i tuu atu pea le avanoa i le mea o lo o i ai le Matagaluega i le taimi lenei. Ia, o le agaga lena o le Nofoa, aua tatou te fekaloai ae se i tuu pea le avanoa i le Minisita se i faauma mai pea le lagona ma mea o lo o tutupu i le taimi lenei i le Faamasinoga. Ia ona tatou faagasolo lea o le tatou galuega masani. Aua le popole lau Afioga i le sui usufono mamalu. Ia, faafetai lava tele i lau Afioga. Ua ta fiafia lava i lenei aso, ae atonu o le a i ai se taimi. Faafetai. Faafetai. Faaauau le saunoaga lau Afioga i le Minisita, o lea ua… Ia. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, na afea e nisi o saunoaga a sui usufono le naunautaiga sa i ai i le 2020 ina ia faamatie le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i lalo o le Faavae, ma faaalia ai se popolega o le a le toe aumai i lalo o le Faamasinoga o Soligatulafono. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lo o faatumauina pea i lalo o lenei Tulafono Tau Faaofi le faatauaina o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O lo o faaauau pea ona avea o se Faamasinoga e faavaeina i lalo o le Faavae, ma o lo o faaauau ona aiaia i lalo o le Faavae lona faavaeina, lana pulega tutoatasi exclusive jurisdiction, ana malosiaga ma lona tuufaatasiga, lana composition, o lo o faaauau pea ma faatumauina pea foi. Le avea o le Faamasinoga o Talosaga o Fanua ma Suafa lea o lo o taua i le taimi nei o le Faamasinoga muamua Maualuga o Fanua ma Suafa po o le Lands and Titles High Court. O se Faamasinoga Maualuga po o se Superior Court of Record. O lea foi ua fai teuteuga ina ia avea le totogi o le Peresetene ma Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa ma tupe e avea ma tupe faaalu faale-Tulafono, statutory expenditure, e pei ona i ai mo isi Faamasino i le Faamasinoga Sili. Aua o le Tulafono o lo o i ai nei, e le o aafia Faamasino o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i lalo o tupe faaalu faale-Tulafono po o le Civil List lea e i ai le Palemene i le taimi nei. Na taua e nisi o sui usufono le tulaga i le taugata o loia o le Faamasinoga Sili po o le Supreme Court mo mataupu tau Judicial Review ma faapea mai ai, o se tasi lenei o faamama-avega ua i ai i lalo o Tulafono o lo o i ai nei e pei ona pasia ia Tesema 2020 i le LTK. Mo le maninoga, o lea ua mafai i lalo o le Tulafono o Fanua ma Suafa 2020 ona tulai loia o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e finauina mataupu tau Judicial Review. O lea lava la e aiaia i le taimi nei le faaaogaina o loia i luma o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ma e ono i ai foi tulaga e aafia ai se itu auai pe a leai se latou loia, Interim Court, Appeal Court. A silasila foi i mataupu e 60 lea e taoto i le taimi nei mo le Faamasinoga Lona Tolu lea o Apili ma Iloiloga, o le tele lava o nei mataupu o lo o tapena atu e loia, aua o mafuaaga ia e aumai i le Tulafono i le taimi nei e tuuina atu ai se talosaga i le Faamasinoga Lona Tolu. O mafuaaga faale-Tulafono e moomia ai tomai ma agavaa faaloia e tapena ai se talosaga ma tulai ai i luma i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o i ai lava se faamama-avega i le faasee mai o mataupu tau iloiloga i le Faamasinoga Lona Tolu, LTK, ma e le o sao foi le manatu lea e faapea ia faatumauina le Faamasinoga o Talosaga ma Iloiloga a le LTK aua e taugofie mo tatou tagata. Sa saunoa foi nisi sui usufono i aiatatau toatele ma aiatatau a tagata Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia pei o lea sa lauga ai lenei sui usufono ona o lea ua tali le tulaga lea sa popo'e i ai lenei sui usufono sa fia maua ai se... le tulaga lea na i ai i le 1981, uluai suesuega, apili uma loa oso i le Supreme Court. O lea la ua saunoa tonu lava le Afioga i le Minisita, o le popolega lea e i ai, ona a alu la i le lona tolu lea, e faaaoga ai loia, and also it's only the process. Lea la ua e saunoa manino, a faapea la e toe alu i le tulaga lea ua tatala ai ae leai ni loia, aua pei o le agaga lena o lea e lagolago ai e lenei itumalo, 1, 2, 3, o i lava i le tatou lava Land and Title, and also ua oo lava i luga ma laugafa. Aua o le mea lea sa i ai lea e manao le Matagaluega e toe faafoi ai, 1, 2 oso loa i o, leai se gafa, it's only the process. Aumai la se faamalamalamaga, a faapea la o le a toe sui le tulaga ae o le a leai la ni loia, aua o le popolega lena, lea ua e saunoa tonu ai lava, o se faamama-avega, ona a toe alu foi i le mea tuai, e le mafai ona tatou tutu ai lava e tutu ai loia. Ae a faapea la i le tulaga lea, e pei o le agaga tonu lena lau Afioga pei o le mea lena e ala ai ona matou... O le interim court la e talanoa mai ai le Minisita, lea e i ai le isi vaega o le teuteuga o le interim court e faaaoga ai loia. O la e saunoa manino mai le Minisita, leaga e i ai mataupu e 60 lea e taatia i le taimi lenei. O le ala lena, o le uiga lena o le saunoaga a le Minisita. Lau Afioga i le sui usufono mamalu, e le o alu i le mea tuai, a o la e faaaoga le interim court lea. Lau Afioga i le Tamaitai Minisita po o le sao lea o lau saunoaga? Faafetai lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O lena tonu lava, leaga o lea sa maua mai i lauga a isi, e aoga i le faamama-avega. Ae o le eseesega sa faapea e le faaaogaina ni loia i le LTK, ae leai, o le interim court foi lea o le a fai, e manaomia lava loia e tu mo... So, E le faapea la aua o lea sa faapea o le LTA sa faamama avega i le mamalu o le atunuu ona o loia, ae leai, e tutusa lava po o fea lava e alu i ai, e manaomia lava le loia, ia seiavagana e i ai se tasi o se aiga e i ai se latou loia. Ae manaomia lava le loia ona e lote ai mea tau Tulafono e faaaoga. O lea foi la e i ina le Interim Court e faaaoga ai le communal law i suesuega o le during the process o le judicial review. E faaaoga la loia i le Interim Court lau Afioga i le Minisita? O lea lava lau Afioga. Ia, sao lena o le mataupu lau Afioga i le sui usufono mamalu. E popole tele le manatu pe a leaga o lea e faafofoga le atunuu. O le a le mea lena e te… Lau Afioga, o le LTA e fai le filifiliga saoloto a le aiga. E pule lava le aiga pe fai se loia pe leai. Ia. Ma lau faaaloalo lau Afioga. Ia, atonu o lea ua maua mai lau Afioga i le Tamaitai Minisita, e pule lava le aiga ia pe fai se loia pe leai. Ia ma le faamamafa i lou finagalo le taugata o loia. Faafetai. Atonu o le tulaga lena sa i ai pe ana faapea e faaauau le LTA, ae ua outou silafia mafuaaga ua le mafai ai ona faaaogaina le LTA. Ia, o lea ua tatou oo i aia taitoatasi ma aia toatele, aiatatau toatele. Lau Afioga Se o le a se mea? Pei ua tau nunumi atoa le mea lea. Ia. Leaga o lea e talanoa mai le Afioga i le Minisita, pei o lea e talanoa mai o lea o le a faaaoga le mea fou. O le mea lea tatou te talanoa i ai, o la e i ai le LTA e oo mai i le taimi lenei. Le talanoa mai, o le LTA lea e i totonu o le 2020, lea e faaaoga i le taimi lenei. Ia, o lea ua manino. A o lea ua talanoa mai pei o lea o le a tiai le LTA ae fai le mea lea o le interim court lea e… Ia, lau Afioga i le Tamaitai Minisita, ia o lea foi e sao fautuaga a sui usufono mamalu, o la e lava e i ai. Ia. O la e lava e i ai. E faamalulu atu, afai o le a se tou faafofoga mai, e faalemasani tele i le… Ia, e faamalulu atu leaga ua pei e alu i luma alu i tua le saunoaga foi lea i le matou faalogologo i le mea lea e avatu. E mafua ona faapea le Tamaitai Minisita o le tou tutu soo mai luga. Leai, leaga o lea e faitau mai e le Minisita le mea na sa tusi mai tua i o. A o le Malilie ia, mea, o le itupa o tina o lo o tulai mai. Aua tou te popole se i faagasolo pea lana galuega sa tapena. Ia ae i ai lava outou taimi outou le au malolosi o le Maota. Ia tulai mai lau Afioga i le Tamaitai Minisita e faaauau lau saunoaga. Faafetai lava. E so o se mea lava e faafetoai mai, e maua ai lava le lesona taua. Ia faafetai mo faamanatu ma… O le LTA la, o lea lava e tumau i le taimi nei. E moni ma faamaoni, ae o le tele o isi mea, lea ua ala ai ona Ia, ou te vaelupeina le saunoaga a lau Afioga i le Minisita, o ese ia ma le LTA ma le umi o le tatou mataupu, ae ua tatou oo mai i le tatou taimi malolo o le taeao. Toe tapena lelei mai lau saunoaga ia pe a tatou taliu mai i le tatou malologa o le taeao. E faataatiaese Galuega a le Fono Aoao mo le malologa o le taeao.